নমস্কাৰ অসম কম্পিটিটিভ এক্সাম চেনেলটোলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ নীলাক্ষী ডেকাই যোৱাকালি অলপ গা অসুস্থ থকাৰ বাবে অনলাইন লাইভ ক্লাছ আহিব নোৱাৰিলোঁ সেইকাৰণে মই গোটেইখিনি আজি লৈ আহিছোঁ 29, 30, 31ৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছখিনি আজি গোটেইখিনি লৈ আহিছোঁ আৰু সেইখিনি আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰিম বুলি আহিছোঁ যদি কাৰোবাৰ কিবা সুধিবলগীয়া থাকে তেনেহ'লে কমেণ্ট ছেকশ্যনত নিশ্চয় সুধিব পাৰে আৰু যিয়ে মোৰ চেনেলটো নতুনকৈ চাই তেওঁলোকক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে ছাবস্ক্ৰাইব আৰু শ্বেয়াৰ কৰি দিয়ে যাতে আহি থকা এক্সামবোৰত সকলোৰে কাৰণে সুবিধা হয় আজি মই আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰিবলৈ ওলাইছোঁ 13 countries join military exercise in Meghalaya. Myanmar president arrives in India. Border security trade on agenda. Admiral Krishna Saminathan assumes charge as new chief for naval staff. General N.S. Raja Subramani assumes charge as the country's new CDS. আৰু কিছু টপিক আছে সেই গোটেইখিনি আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰিম প্ৰথমটো টপিক হৈছে 13 countries join military exercise in Meghalaya. Armies of 13 countries come together in Meghalaya's Umroi for the maiden multilateral military exercise Pragati 2026, which concluded on Saturday with a focus on countering insurgency and building mutual trust among the nations in the Indian Ocean region, officials said. Over 400 soldiers, including around 20 women, from Bhutan, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Maldives, Myanmar, Nepal, the Philippines, and the Seychelles, Sri Lanka, Vietnam, and India sheltered down from helicopters, detected IEDs along routes, and climbed down rocky walls during the 2-week exercise, they said. Pragati 2026 Parameter and details. Type is a maiden first edition multilateral military exercise. Location joint training note Umroi, Meghalaya, India. Duration 2 weeks concluded May 20, 2026. Total personnel over 400 soldiers including 20 women soldiers. Participating nations 13 countries India plus 12 neighborhood /IOR /ASEAN nations. Geopolitical significance and India's foreign policy. ভাৰত মহাসাগৰৰ অঞ্চলৰ বিদ্ৰোহ প্ৰতিহিত আৰু জাতিসমূহৰ মাজত পাৰস্পৰিক বিশ্বাস গঢ়ি তোলাৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰি শনিবাৰে সামৰণি পৰা প্ৰথম বহুপক্ষীয় সামৰিক অনুশীলনৰ বাবে মেঘালয়ৰ উমৰৈত 13খন দেশৰ সেনাই একত্ৰিত হৈছিল বুলি বিষয়াসকলে জনাইছে ভাৰত মহাসাগৰৰ অঞ্চলৰ বিদ্ৰোহ প্ৰতিহিত আৰু জাতিসমূহৰ মাজত পাৰস্পৰিক বিশ্বাস গঢ়ি তোলাৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰি শনিবাৰে সামৰণি পৰা প্ৰথম বহুপক্ষীয় সামৰিক অনুশীলন প্ৰগতি 2026ৰ বাবে মেঘালয়ৰ উমৰৈত 13খন দেশৰ সেনাই একত্ৰিত হৈছিল বুলি বিষয়াসকলে জানিবলৈ দিছে ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চল IOR ফকাছ ভাৰতৰ সাগৰ Security and growth for all in region দৃষ্টিভংগীৰ সৈতে সংগতি ৰাখি ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ জাতিসমূহৰ মাজত পাৰস্পৰিক আস্থা আৰু নিৰাপত্তা সহযোগিতা গঢ়ি তোলাৰ লক্ষ্যৰে এই এক্সাৰচাইজৰ বিশেষ লক্ষ্য আছিল বুজিব পাৰিছে Geopolitical significance and India's foreign policy Indian Ocean region focus ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ IOR ফকাছ
ভাৰতৰ দৃষ্টিভংগীৰ সৈতে সংগতি ৰাখি ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ জাতিসমূহৰ মাজত পাৰস্পৰিক আস্থা আৰু নিৰাপত্তা সহযোগিতা গঢ়ি তোলাৰ লক্ষ্যৰে এই অনুশীলনৰ বিশেষ লক্ষ্য আছিল। এক্ট ইজ পলিচি এণ্ড নেইবাৰহুড ফাৰ্ষ্ট। কি কৈছে যে অংশগ্ৰহণকাৰীৰ তালিকাখন হৈছে দক্ষিণ এছিয়াৰ প্ৰতিবেশী দেশ ভূটান, নেপাল, শ্ৰীলংকা, মালদ্বীপ আৰু দক্ষিণ পূব এছিয়া/আছিয়ান ৰাষ্ট্ৰ ইণ্ডোনেছিয়া, মালয়েছিয়া, ভিয়েটনাম, কম্বোডিয়া, লাওছ, ম্যানমাৰ, ফিলিপাইনছৰ কৌশলগত মিশ্ৰণ। ইয়াৰ দ্বাৰা অঞ্চলটোত প্ৰিফাৰেণ্ট ছিকিউৰিটি পাৰ্টনাৰ এণ্ড নেট ছিকিউৰিটি প্ৰভাইডাৰ হিচাপে ভাৰতৰ ভূমিকা আৰু অধিক শক্তিশালী হয়। এক্ট ইজ পলিচি এণ্ড নেইবাৰহুড ফাৰ্ষ্ট। অংশগ্ৰহণকাৰীৰ তালিকাখন হৈছে দক্ষিণ এছিয়াৰ প্ৰতিবেশী দেশ আৰু দক্ষিণ পূব এছিয়া/আছিয়ান ৰাষ্ট্ৰ ইণ্ডোনেছিয়া, মালয়েছিয়া, ভিয়েটনাম, কম্বোডিয়া, লাওছ, ম্যানমাৰ, ফিলিপাইনছৰ কৌশলগত মিশ্ৰণ। ইয়াৰ দ্বাৰা অঞ্চলটোত প্ৰিফাৰেণ্ট ছিকিউৰিটি পাৰ্টনাৰ এণ্ড নেট ছিকিউৰিটি প্ৰভাইডাৰ হিচাপে ভাৰতৰ ভূমিকা আৰু অধিক শক্তিশালী হয়। ইনক্লুচিভিটি এণ্ড জেণ্ডাৰ মেইনষ্ট্ৰীমিং। অন্তৰ্ভুক্ত আৰু লিংগ মূলসুঁতিলৈ অনা। প্ৰায় ২০ গৰাকী মহিলা সৈনিকৰ অন্তৰ্ভুক্তিয়ে লিংগ সমতাৰ ওপৰত ক্ৰমবৰ্ধমান গুৰুত্ব আৰু বিশ্বজুৰি যুদ্ধ সমৰ্থন আৰু শান্তিৰক্ষা অভিযানত মহিলাৰ ভূমিকা সম্প্ৰসাৰিত হোৱাৰ ওপৰত আলোকপাত কৰে। ঠিক আছে। টেকটিকেল এণ্ড অপাৰেশ্যনেল ফ'কাছ, ইণ্টাৰনেল ছিকিউৰিটি, কাউণ্টাৰ ইনচাৰ্জেঞ্চি এণ্ড কাউণ্টাৰ টেৰৰিজিম। The primary tactical focus was on countering insurgency, which is crucial given the complex security dynamics of the participating nation. Specialized drill operation. Soldiers engaged in high-end tactical operations including helo shielding, rapid deployment from helicopters, IED detection, route clearance and countering improvised explosive devices, crucial for modern asymmetric warfare. Shielding/rock climbing, enhancing survival and combat skills in rugged mountainous terrains like Northeast India. Strategic location Umroi, Meghalaya. The joint training node at Umroi has emerged as India's premier hub for international military exercises, previously hosting Harimau, Shakti, Mitra Shakti, and nomadic elephant. Each dense forested and hilly terrain provides an ideal setting for realistic counter-insurgency and jungle warfare training. ঠিক আছে। ষ্টাৰ্টিং হৈছিলে 18 মে'ৰ পৰা, মনত ৰাখিব 18 মে'ৰ পৰা 31 মে' 2026 ক'ত উমৰৈ মেঘালয়া from 18 May to 31 May আজি শেষ হ'ল 2026 মেইন কথাটো হ'ল ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ বিদ্ৰোহ প্ৰতিহত আৰু জাতিসমূহৰ মাজত পাৰস্পৰিক বিশ্বাস গঢ়ি তোলাৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰি
প্ৰগতি 2026 অনুশীলনটো মেঘালয়ৰ উমৰত 13খন দেশৰ সেনাই একত্ৰিত হৈছিল বুলি জনা যায়। ঠিক আছে। What is the primary focus of the maiden multilateral military exercise Pragati 2026? Primary focus to ki hoy khudise? Cyber warfare and artificial intelligence, the naval blockade and maritime piracy, countering insurgency and building mutual trust in the Indian Ocean region, the aerospace defense and strategic deterrence. What is the primary focus of the maiden multilateral military exercise Pragati 2026? So, শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে countering insurgency and building mutual trust in the Indian Ocean region. Option C is the correct answer. Primary focus কিহৰ ওপৰত? Countering insurgency and building mutual trust in the Indian Ocean region. ঠিক আছে, বুজিব পাৰিছেনে? Moving to the next topic, Myanmar's president arrives in India, border security trade on agenda. Myanmar's president arrives in India, border security trade on agenda. Myanmar President U Min Aung flying on Saturday offered prayers at the Mahabodhi Temple, a Buddhist pilgrim's place and a UNESCO World Heritage Site in Bihar's Gayazi district. Myanmar President U Min Aung flying on Saturday offered prayers at the Mahabodhi Temple, a Buddhist pilgrimage place and a UNESCO World Heritage Site in Bihar's Gayazi district. Mr. Flying, accompanied by a high-level delegation including several cabinet ministers and business leaders, arrived here in the morning as part of his 5-day visit to India. International relations, India-Myanmar bilateral relations, এইখিনি important হয়। The official visit of Myanmar's President U Min Aung flying to India carries massive strategic implications. Confluence of 3 Indian policies. The Ministry of External Affairs explicitly stated that Myanmar lies at the crossroads of 3 core Indian foreign policies. Neighborhood first policy, prioritizing peaceful and cooperative relations with immediate neighbors. Act East policy, enhancing economic, strategic and cultural relations with the Asia-Pacific region. Mahasagar initiatives stands for mutual and holistic advancement for security and growth across regions. India's vision for active security and economic engagement with the maritime global south. Geostrategic importance of Myanmar. Myanmar is India's only land gateway to the Asian nations. Mahasagar Initiative stands for mutual and holistic advancement for security and growth across regions. India's vision for active security and economic engagement with the maritime global south. It has geostrategic importance of Myanmar. Myanmar is India's only land gateway to the Asian nations. It shares a 1,643 km long land border with the 4 critical northeastern states, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur and Mizoram. Internal security,
Cooperation with Myanmar is vital for tracking insurgent groups operating in the northeast, preventing drug trafficking, Golden Triangle, and tackling cross-border arms smuggling. Major connectivity project Kaladan Multimodal Transit Transport Project connects Kolkata port with Situi port in Myanmar and then via river and road to Mizoram, acting as an alternative pathway to the northeast. India Myanmar Thailand Trilateral Highway aimed at connecting More to Mae Sot via Myanmar to boost trade. Regional groupings both nations are key partners in BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation. Both nations are key partners in Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation. Major connectivity project Kaladan Multimodal Transit Transport Project, India Myanmar Thailand Trilateral Highway Regional Groupings. ঠিক আছে? The Mahabodhi temple complex recently visited by the Myanmar president was designated as a UNESCO World Heritage Site in which year? The Mahabodhi temple complex recently visited in the Myanmar president was designated as a UNESCO World Heritage Site in which year? 1993, 2002, 2010, 2015. শুদ্ধ উত্তৰটো চাওঁ হওক অপশ্যন বি ইজ দ্য কাৰেক্ট এনচাৰ 2002 It was declared a UNESCO World Heritage Site in 2002 and marks the location where Siddhartha Gautama attained enlightenment. ঠিক আছে কারেক্ট আনসার 2002 Moving to the next topic, Admiral Krishna Swaminathan assumes serves as a new Chief of Naval Staff. Admiral Krishna Swaminathan assumes serves as new Chief of Naval Staff. Admiral Krishna Swaminathan today assumed serves as the 27th Chief of the Naval Staff. He succeeds Admiral Dinesh K. Tripathi. ঠিক আছে Admiral Krishna Swaminathan নামটো মনত ৰাখিব today assumed serves as the 27th Chief of the Naval Staff. তেখেতে কাক succeeded কৰিলে Admiral Dinesh K. Tripathi. Addressing the media after taking over command, Admiral Swaminathan said that the Indian Navy remains vigilant in safeguarding the nation's interest and is actively deployed in a regional security environment that continues to be challenging, complex, unpredictable, and uncertain. Emphasizing that Indian Navy is well set on a course of capability enhancement and modernization. He assured that his foremost priority will be to ensure that the Navy maintains the highest levels of operational readiness and combat effectiveness to protect India's security and economic interests wherever required. Outgoing Chief of the Naval Staff Admiral Dinesh K. Tripathi said that it has been an honor for him to be at the helm of the India's Navy. He noted that the Navy has consistently delivered whenever the nation has called upon it. Highlighting Operation Sindoor and Operation Uja Suraksha, Admiral Tripathi said the Navy's commitment and professionalism continue to be evident amid evolving regional security challenges, including the ongoing situation in West Asia.
ঠিক আছে নামটো মনত ৰাখিব এডমাইৰেল কৃষ্ণা স্বামীনাথন টুডে assumed charge as the 27th chief of naval staff who recently assumed charge as the 27th chief of the naval staff of the Indian Navy Admiral Dinesh K. Tripathi Admiral Krishna Swaminathan ne Admiral R. Harikumar ne Karambar Singh option B is the correct answer Admiral Krishna Swaminathan is the correct answer. Moving to the next topic, General N.S. Raja Subramani assumed serves as the country's new CDS. General N.S. Raja Subramani assumed serves as the country's new CDS. Chief of Defense Staff CDS Lieutenant General N.S. Raja Subramani today said that innovation in thought and action would drive the development of military capabilities. Addressing the media after assuming charge as the country's new CDS, General Subramani emphasized that greater collaboration among the armed forces, industry, academia, startups, and the research ecosystem would be a key enabler of modernization. He noted that the armed forces have consistently demonstrated professionalism and operational decisiveness in safeguarding the nation's interests and remain committed to protecting India's sovereignty and territorial integrity. He also acknowledged the courage and professionalism of the soldiers, sailors, and air warriors and assured that their training and welfare would remain a top priority. Reaffirming the armed forces' commitment to the welfare of veterans and Veer-Naris, he assured citizens that the armed forces would continue to serve the nation with dedication, courage, honor, and professionalism. Earlier this morning, General Subramani was accorded a Guard of Honor at the South Block launch in New Delhi. He also laid a wreath at the National War Memorial. CDS, Chief of Defense Staff, নতুনকে কোন হৈছে General Subramani, N.S. Raja Subramani. ঠিক আছে who recently assumed charges as India's new Chief of Defense Staff, General Anil Chauhan, Lieutenant General N.S. Raja Subramani, General Manoj Pandey, Admiral Dinesh K. Tripathi. এইমাত্ৰ পঢ়িলো correct answer option B. Lieutenant General N.S. Raja Subramani. ঠিক আছে India's new Chief of Defense Staff, N.S. Raja Subramani. তেখেতে আজি শপত গ্ৰহণ কৰে Moving to the next topic, External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar calls on Myanmar President U Min Aung Hlaing in New Delhi. External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar calls on Myanmar President U Min Aung Hlaing in New Delhi.
pronunciation কৰোঁতে অলপ ভুল হ'ব পাৰে তাৰ বাবে মই ক্ষমা খুজিছোঁ External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar called on the President of Myanmar, U Min Aung Hlaing, yesterday evening. In a social media post, Dr. Jaishankar appreciated Myanmar President's positive sentiment toward deepening the long-standing bilateral cooperation. He said that he is looking forward to the meeting of Mr. Hlaing with Prime Minister Narendra Modi to advance a partnership for peace, progress and prosperity. The visiting dignitary will hold discussions with Prime Minister Modi tomorrow on further strengthening the historical and civilization ties between the two countries. He will also participate in a business forum. The Myanmar president will also travel to Mumbai on Tuesday for business and industry interactions and site visits. Mr. Hlaing arrived in New Delhi yesterday, যোৱাকালি আহি পাইছিলে, evening on a 5-day visit to India. 5 দিনৰ ভাৰত ভ্ৰমণ কাৰ্যসূচীৰ সৈতে তেখেত যোৱাকালি উপস্থিত হৈছিল ভাৰতত Union Minister of State for External Affairs, Priti Vardhan Singh, received him at the airport. Earlier yesterday, President of Myanmar visited Gaya in Bihar and prayed at the Mahabodhi Temple. He is accompanied by a high-level delegation comprising several cabinet ministers, senior officials, and business leaders. This is the first visit of President U Min Aung Hlaing to India in his current capacity. তেখেতৰ এইটো প্ৰথম ভ্ৰমণ আছিল ভাৰতলৈ in his tenure. Which Indian leader met with the Myanmar president to appreciate his positive sentiment toward deepening bilateral cooperation? Prime Minister Narendra Modi, External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar, President Drupadi Murmu, and National Security Advisor Ajit Doval. Which Indian leader met with the Myanmar president to appreciate his positive sentiment toward deepening bilateral cooperation? So correct answer hol option B, External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar. Next আৰু এটা question আনিছিলো ইয়াৰ ওপৰত যে according to Dr. S. Jaishankar, the partnership between India and Myanmar aims to advance which 3 core pillars? Trade, security and connectivity, peace, progress and prosperity, culture, commerce and defense, technology, tourism and education. According to Dr. S. Jaishankar, the partnership between India and Myanmar aims to advance which 3 core pillars? কি তিনিটা পিলাৰৰ এইম আছিলে ইণ্ডিয়া আৰু ম্যানমাৰৰ পাৰ্টনাৰশ্বিপ কৰাৰ So correct answer to hol peace, progress and prosperity is the correct answer. Option B is the correct answer, peace, progress and prosperity. According to S. Jaishankar, the partnership between India and Myanmar aims to advance peace, progress and prosperity. এই তিনিটা পিলাৰৰ ওপৰত গুৰুত্ব আছিলে Moving to the next topic, important. World No Tobacco Day being observed today. World No Tobacco Day being observed today. 31st May World No Tobacco Day celebrate কৰা হয় প্ৰতি বছৰে World No Tobacco Day is being observed today to raise awareness against the dangers of using tobacco
World No Tobacco Day is being observed today to raise awareness against the dangers of using tobacco. The day is a global initiative by the World Health Organization to end the use of tobacco. The theme for this year is Unmasking the Appeal, Countering Nicotine and Tobacco Addiction. 2026 চনৰ থিমটো কি হয় মনত ৰাখিব কাউন্টাৰিং নিকোটাইন এণ্ড টবাকো এডিকশ্যন As part of the observance, Union Health Secretary Punya Salila Srivastava on Friday launched the pilot version of Tobacco-Free Educational Institution 2 FEI application in New Delhi. The application aims to strengthen the implementation and monitoring of tobacco-free norms across schools and colleges in the country. It will also facilitate self-assessment and reporting by educational institutions, monitor compliance with tobacco-free guidelines, ensure implementation of tobacco control signals, and help prohibit the sale of tobacco products within 100 yards of educational institutions. Addressing the gathering, MS Srivastava said that this year's World No Tobacco Day theme is highly relevant in protecting young people from the harmful effects of tobacco and nicotine addiction. She noted that more than 2,000 tobacco cessation centers have been established across the country in hospitals, medical colleges, Ayush institutions, and other healthcare facilities. The Secretary further called upon educational institutions and stakeholders to actively participate in the pilot phase of the 2 Tobacco-Free Educational Institution FEI application and strengthen tobacco-free practices across campuses. এই থিমটো যে এবছৰৰ কাউণ্টাৰিং নিকোটাইন এণ্ড টবাকো এডিকশ্যন দিছে এই থিমটো হাইলি ৰিলেভেণ্ট কিহৰ লগত কৰিছে প্ৰটেক্টিং য়ং পিপল ফ্ৰম দ্য হাৰ্মফুল এফেক্টছ অফ টবাকো এণ্ড নিকোটাইন এডিকশ্যন ঠিক আছে এণ্ড ৱৰ্ল্ড হেল্থ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ ইনিচিয়েটিভ হয় টু এণ্ড দ্য ইউজ অফ টবাকো ধপাত মুক্ত কৰিবৰ কাৰণে which organization leads the global initiative of World No Tobacco Day to raise awareness against tobacco use. UNICEF, WHO, UNESCO, World Trade Organization. Which organization leads the global initiative of World No Tobacco Day to raise awareness against tobacco use? Correct answer option B, WHO, World Health Organization. ঠিক আছে What is the theme for World No Tobacco Day this year? Commit to quit tobacco threat to our environment, unmasking the appeal, countering nicotine and tobacco addiction, and protect the youth. Theme for World No Tobacco Day this year কোনটো হয় Option C is the correct answer, unmasking the appeal, countering nicotine and tobacco addiction. মনত ৰাখিব World No Tobacco Day is celebrated every year on 31st May. And theme for this year, unmasking the appeal, countering nicotine and tobacco addiction. Moving to the next topic, India-US affirm commitment to boost the defense ties.
India-US affirm commitment to boost defense ties. Defense Secretary Rajesh Kumar Singh on Friday held a series of high-level bilateral engagements on the sidelines of the Shangri-La Dialogue 2026 in Singapore, focusing on strengthening defense partnership, maritime security, cooperation and regional stability in the Indo-Pacific. During his interaction with the Chief of Defense Forces of the Seychelles Armed Forces, Major General Michael Rogiti, both sides discussed avenues to deepen bilateral defense cooperation and enhance maritime security collaboration in the Indian Ocean region. The meeting reaffirmed India's commitment to advancing peace, security, and stability with its trusted regional partners. কি কৈছে যে ইণ্ডিয়া US affirm commitment to boost defense ties. আমেৰিকা আৰু ভাৰতে যৌথ প্ৰযুক্তি সহ উৎপাদন, সম্প্ৰসাৰিত অস্ত্ৰ হস্তান্তৰ, সামুদ্ৰিক নিৰাপত্তা বৃদ্ধিৰ ওপৰত প্ৰতিশ্ৰুতি কেন্দ্ৰ কৰি তেওঁলোকৰ দ্বিপাক্ষিক প্ৰতিৰক্ষা অংশীদাৰত্ব যথেষ্ট উন্নতি কৰিছে। এই কৌশলগত সহযোগিতা এটা মুক্ত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় নিশ্চিতকৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। বুজিব পাৰিছে? আমেৰিকা আৰু ভাৰতে যৌথ প্ৰযুক্তি সহ উৎপাদন, সম্প্ৰসাৰিত অস্ত্ৰ হস্তান্তৰ আৰু সামুদ্ৰিক নিৰাপত্তা বৃদ্ধিৰ ওপৰত প্ৰতিশ্ৰুতি কেন্দ্ৰ কৰি তেওঁলোকৰ দ্বিপাক্ষিক প্ৰতিৰক্ষা অংশীদাৰিত্ব যথেষ্ট উন্নত কৰিছে। এই কৌশলগত সহযোগিতা এটা মুক্ত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় নিশ্চিতকৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। মূল প্ৰতিৰক্ষা পদক্ষেপ কাঠামো চুক্তি। দুয়োখন ৰাষ্ট্ৰই সক্ৰিয়ভাৱে দীৰ্ঘম্যাদী প্ৰতিৰক্ষা চুক্তি ৰূপায়ণ কৰিছে। যোগান শৃংখল আৰু বাণিজ্যিক বাধাসমূহ সুশৃংখলিত কৰিবলৈ পাৰস্পৰিক প্ৰতিৰক্ষা ক্ৰয় RDP চুক্তিসমূহ অনুসৰণ কৰিছে, যে ষ্ট্ৰাইকাৰ ইনফেণ্ট্ৰি কম্বেট বাহন আৰু জেভেলিন এণ্টি-টেংক গাইডেড মিছাইলৰ দৰে উন্নত সামৰিক হাৰ্ডৱেৰ সহযোগী উৎপাদনক আমেৰিকা আৰু ভাৰতে অগ্ৰাধিকাৰ দিয়ে। মেৰিটাইম ভাৰতৰ সশস্ত্ৰ বাহিনীত তহিলদাৰ বিমান আৰু MQ-9B ড্ৰোন। ঠিক আছে, দুয়োখন ৰাষ্ট্ৰই সক্ৰিয়ভাৱে দীৰ্ঘম্যাদী প্ৰতিৰক্ষা চুক্তি ৰূপায়ণ কৰিছে। যোগান শৃংখল আৰু বাণিজ্যিক বাধাসমূহ সুশৃংখলিত কৰিবলৈ পাৰস্পৰিক প্ৰতিৰক্ষা ক্ৰয় চুক্তিসমূহ অনুসৰণ কৰিছে। ষ্ট্ৰাইকাৰ ইনফেণ্ট্ৰি কম্বেট বাহন আৰু জেভেলিন এণ্টি-টেংক গাইডেড মিছাইলৰ দৰে উন্নত সামৰিক হাৰ্ডৱেৰ সহযোগী উৎপাদনক আমেৰিকা আৰু ভাৰতে অগ্ৰাধিকাৰ দিয়ে। মেৰিটাইম ভাৰতৰ সশস্ত্ৰ বাহিনীত তহিলদাৰী বিমান আৰু MQ-9B ড্ৰোন। ঠিক আছে, who represented India as the Defense Secretary at the Shangri-La Dialogue 2026 in Singapore? Giridhar Aramane, Rajesh Kumar Singh, Sanjay Mitra ne Ajay Kumar. Correct answer Rajesh Kumar Singh, option B. এই মাত্ৰ আমি পঢ়িলো। Who represented India as the Defense Secretary at the Shangri-La Dialogue 2026 in Singapore? Correct option B, Rajesh Kumar Singh. ঠিক আছে, moving to the next topic. SC issues guidelines for protecting survivors of human trafficking. SC issues guidelines for protecting survivors of human trafficking. The Supreme Court on Friday issued a comprehensive guidelines for the government and competent authorities to protect young women from trafficking for commercial sexual exploitation. A bench of Justice J.B. Pardiwala
and R. Mahadevan said judgment in the case pending for over 22 years in the apex court was close to our hearts. SC issues guidelines for protecting survivors of human trafficking. উচ্চতম ন্যায়ালয়ে ভাৰতীয় ন্যায়িক সংহিতা আৰু অনৈতিক সৰবৰাহৰ প্ৰতিৰোধ আইনৰ বিধানৰ সমান্তৰালকৈ পক্সো আইনৰ অধীনত ব্যৱসায়িক যৌন শোষণৰ বাবে শিশু সৰবৰাহৰ গোচৰ ৰুজু কৰিব পৰা যাব বুলি ৰায় দি শিশু সুৰক্ষা আইনখন শক্তিশালী কৰিছে। এই সিদ্ধান্তৰ লক্ষ্য হৈছে যে নাবালিকৰ সৈতে জড়িত সৰবৰাহৰ অপৰাধৰ গোচৰ চলোৱাৰ ক্ষেত্ৰত আইনী ব্যৱধান বন্ধ কৰা। উচ্চতম ন্যায়ালয়ে ভাৰতীয় ন্যায়িক সংহিতা আৰু অনৈতিক সৰবৰাহৰ প্ৰতিৰোধ আইনৰ বিধানৰ সমান্তৰালকৈ পক্সো আইনৰ অধীনত ব্যৱসায়িক যৌন শোষণৰ বাবে শিশু সৰবৰাহৰ গোচৰ ৰুজু কৰিব পৰা যাব বুলি ৰায় দি শিশু সুৰক্ষা আইনখন শক্তিশালী কৰি তুলিছে। আৰু এই সিদ্ধান্তৰ মূল লক্ষ্য হৈছে যে নাবালকৰ সৈতে জড়িত সৰবৰাহৰ অপৰাধৰ গোচৰ চলোৱাৰ ক্ষেত্ৰত আইনী ব্যৱধান বন্ধ কৰা। এতিয়া পক্সো কি আছিলে, পক্সোৰ অৰ্থটো কি আছিলে মনত পৰিছেনে আপোনালোকৰ? পক্সোৰ অৰ্থ হৈছে যৌন অপৰাধৰ পৰা শিশু সুৰক্ষা আইন। মনত কৰাই দিছোঁ। 18 বছৰৰ তলৰ ব্যক্তিক যৌন নিৰ্যাতন পৰ্নোগ্ৰাফিৰ পৰা ৰক্ষা কৰিবলৈ ভাৰতত 2012 চনত প্ৰণয়ন কৰা হৈছিল এক কঠোৰ আইন। শাস্তিসমূহ কঠোৰতাৰ ভিত্তিত গ্ৰেড কৰা হয়। চৰম গোচৰৰ বাবে 3 বছৰৰ কাৰাদণ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মৃত্যুদণ্ডলৈকে। POCSO stands for the Protection of Children from Sexual Offences Act 2012. ন্যায়াধীশ জেবি পাৰ্ডেৱালী আৰু আৰ মহাদেৱানৰ এক বিচাৰপীঠেও ভুক্তভোগীৰ সুৰক্ষা আৰু পুনৰ্বাসন ব্যৱস্থা উন্নত কৰাৰ বাবে মূল নিৰ্দেশনা জাৰি কৰে। আদালতে স্পষ্ট কৰি দিছে যে আইনী জবাবদিহিতাই শিশুৰ সুৰক্ষাক অগ্ৰাধিকাৰ দিব লাগিব আৰু দেশজুৰি সৰবৰাহ সম্পৰ্কীয় অপৰাধসমূহৰ মাজত অধিক শক্তিশালী বলৱৎকৰণ নিশ্চিতকৰণ কৰিব লাগিব। Protection of Children from Sexual Offences Act 2012 যৌন অপৰাধৰ পৰা শিশু সুৰক্ষা আইন। শাস্তিসমূহ কঠোৰতাৰ ভিত্তিত গ্ৰেড কৰা হয়। 3 বছৰৰ কাৰাদণ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মৃত্যুদণ্ডলৈকে। ঠিক আছে। Which court issued comprehensive guidelines to protect young women from trafficking for commercial sexual exploitation? Supreme Court, High Court, District Court, International Court of Justice. Which court issued comprehensive guidelines to protect young women from trafficking for commercial sexual exploitation? Supreme Court, High Court, District Court ने International Court of Justice. Correct answer hol Supreme Court. Option A is the correct answer.
Moving to the next topic, SC gives in service teachers one more year to clear TET. SC gives in service teachers one more year to clear teachers eligibility test. The Supreme Court on Friday gave teachers who are currently in service an extension of one more year to pass the teachers eligibility test, taking into consideration the importance of ensuring continuity in the elementary education of children. Our karone khub bhale khobor hoy etu. The original deadline for teachers to obtain the TET qualification was August 31st, 2027 and they have now been extended to August 31st, 2028. ভাৰতৰ উচ্চতম ন্যায়ালয়ে চাকৰিত থকা সকলো শিক্ষকৰ অৰ্হতাৰ সময়সীমা 31 আগষ্ট 2027 পৰা 31 আগষ্ট 2028 লৈ বৃদ্ধি কৰি দিছে। টেট ক্লিয়াৰ কৰাটো কঠোৰভাৱে বাধ্যতামূলক বুলি পুনৰ দৃঢ়তাৰে আৰু সকীয়াই দিছে যে আদালতে 65 খনতকৈও অধিক পুনৰীক্ষণ আবেদন খাৰেজ কৰিছে। ভাৰতৰ উচ্চতম ন্যায়ালয়ে চাকৰিত থকা সকলো শিক্ষকৰ অৰ্হতাৰ সময়সীমা 31 আগষ্ট 2027 পৰা 31 আগষ্ট 2028 লৈ বৃদ্ধি কৰি দিছে। টেট ক্লিয়াৰ কৰাটো কঠোৰভাৱে বাধ্যতামূলক বুলি পুনৰ দৃঢ়তাৰে আৰু সকীয়াই দিয়ে যে আদালতে 65 খনতকৈও অধিক পুনৰীক্ষণ আবেদন খাৰেজ কৰে। ৰায়দানৰ মূল সবিশেষ নতুন সময়সীমা সেৱা আগবঢ়োৱা শিক্ষকসকলে সেৱাত অব্যাহত ৰাখিবলৈ টেট অৰ্হতা লাভ কৰিবলৈ এতিয়া 31 আগষ্ট 2028 পৰ্যন্ত সময় আছে। কঠোৰ চূড়ান্ত ন্যায়াধীশ দীপাংকৰ দত্ত আৰু মনমোহনে স্পষ্ট কৰি দিছে যে কোনো ধৰণৰ বৃদ্ধিৰ আমোদ দিয়া নহ'ব। নতুন সময়সীমাৰ ভিতৰত পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হ'ব নোৱাৰা শিক্ষাবিদসকলে চাকৰি বন্ধ কৰাৰ সন্মুখীন হ'বলগীয়া হয়। বাধ্যতামূলক পৰীক্ষা 2009 চনৰ শিক্ষা অধিকাৰ RTI আইনৰ পূৰ্বে নিযুক্তি পোৱা শিক্ষককে ধৰি সকলো চাকৰিত থকা শিক্ষকৰ ক্ষেত্ৰত এই ৰায় প্ৰযোজ্য বুলি জানিবলৈ দিছে। ৰাজ্যৰ বাবে নিৰ্দেশনা ৰাজ্য চৰকাৰ আৰু যোগ্য কৰ্তৃপক্ষক সময়ে সময়ে টেট অনুষ্ঠিত কৰিবলৈ নিৰ্দেশ দিয়া হৈছে। যদিহে বছৰত দুবাৰকৈ হ'লে ভাল আৰু শিক্ষকসকলে যুক্তিসংগত সুযোগ প্ৰদান কৰিব পাৰে। আদালতে আৰু কৈছে যে RTI আইন স্থাপন হোৱাৰ 15 বছৰতকৈ অধিক সময় পাৰ হৈ গৈছে। আবেদনসমূহ খাৰিজ কৰি ন্যায়াধীশ দত্তই গুৰুত্ব আৰোপ কৰে যে RTI আইনখন শিশুকেন্দ্ৰিক আৰু অযোগ্য শিক্ষকক অব্যাহত ৰখাটোৱে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীৰ শৈক্ষিক ভৱিষ্যতৰ বাবে ক্ষতিকাৰক হ'ব পাৰে। By which date must in service teachers now obtain their teachers eligibility test qualification following the Supreme Court's 1-year extension. August 31st, 2026, August 31st, 2027, August 31st, 2028, August 31st, 2029. By which date must be in service teachers now obtain their teachers eligibility test qualification following the Supreme Court's 1-year extension. Correct answer. Option C is the correct answer.
Option C, August 31st, 2028, by which days must in service teachers now obtain their teachers eligibility test qualification following the Supreme Court's 1-year extension. August 31st, 2028 is the correct answer. Moving to the next topic, India-US interim deal will be finalized over the next few weeks and months. Sergio Gore. India-US interim deal will be finalized over the next few weeks and months. Sergio Gore. Presenting an optimistic picture of trade ties between India and the United States, US Ambassador to India Sergio Gore on Friday said that the two sides were expected to sign a trade deal over the next few weeks and months. Delivering a speech at the Indian Institute of Technology, Mr. Gore said India was aligning with trusted ecosystems and resilient supply chains. Our current interim trade agreement is on the table for us to finalize and that will unlock prosperity for both of our countries. Next week, we will welcome a US delegation here to continue those talks. We fully expect that the trade deal will be signed over the next few weeks and months, said Mr. Gore in his first speech following the visit of US Secretary of State Marco Rubio to New Delhi earlier this week to participate in the Quad Foreign Ministers meeting. কি কৈছে যে India US interim deal will be finalized over the next few weeks and months. ভাৰত আৰু দক্ষিণ কোৰিয়াই ভাৰত কোৰিয়া সৰ্বাংগীন অৰ্থনৈতিক অংশীদাৰিত্ব চুক্তিৰ পৰিকাঠামোৰ ভিতৰত ভাৰতৰ বৰ্ধিত দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্যিক ঘাটি দূৰ কৰিবলৈ আনুষ্ঠানিকভাৱে সন্মত হৈছে। বাণিজ্য চুক্তিৰ মূল বিৱৰণ দক্ষিণ কোৰিয়াৰ সৈতে ভাৰতৰ বাণিজ্যিক ঘাটি যথেষ্ট বৃদ্ধি পাইছে আৰু মোটামুটিভাৱে 15.35 বিলিয়নলৈ বৃদ্ধি পাইছে। ভাৰতে প্ৰায় 21 বিলিয়ন সামগ্ৰী আমদানি কৰে, যেনে অটো পাৰ্টছ, টেলিকম সঁজুলি আৰু বেছ লুব্ৰিকেটিং অইল। আনহাতে মাত্ৰ প্ৰায় 5.8 বিলিয়নহে ৰপ্তানি কৰে। লক্ষ্য কি যে দুয়োখন ৰাষ্ট্ৰই 2030 চনৰ ভিতৰত নিজৰ দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্য 27 বিলিয়নৰ পৰা 54 বিলিয়নলৈ দুগুণ কৰাৰ লক্ষ্য লৈছে আৰু লগতে অধিক সুষম বাণিজ্যিক সম্পৰ্ক নিশ্চিত কৰিছে। শেহতীয়া আলোচনা নতুন দিল্লীত অনুষ্ঠিত দ্বাদশ ৰাউণ্ডৰ CPAP উন্নতিৰ আলোচনাৰ সময়ত দক্ষিণ কোৰিয়াই আনুষ্ঠানিকভাৱে ভাৰতৰ উদ্যোগ স্বীকাৰ কৰি সংশোধনী পদক্ষেপ ল'বলৈ সন্মত হয়। নতুন উপগোট দেশসমূহে ডিজিটেল বাণিজ্য যোগান শৃংখল আৰু কৌশলগত ঔদ্যোগিক সহযোগিতা সম্প্ৰসাৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিবলৈ নিৰ্দিষ্ট উপগোট গঠন কৰিব। ভাৰত আৰু দক্ষিণ কোৰিয়াই ভাৰত কোৰিয়া সৰ্বাংগীন অৰ্থনৈতিক অংশীদাৰত্ব চুক্তিৰ পৰিকাঠামোৰ ভিতৰত ভাৰতৰ বৰ্ধিত দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্যিক ঘাটি দূৰ কৰিবলৈ আনুষ্ঠানিকভাৱে সন্মত হৈছে। লক্ষ্য কি বুলি কৈছে যে দুয়োখন ৰাষ্ট্ৰই 2030 চনৰ ভিতৰত নিজৰ দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্য 27 বিলিয়নৰ পৰা 54 বিলিয়নলৈ দুগুণ কৰাৰ লক্ষ্য লৈছে আৰু লগতে সুষম বাণিজ্যিক সম্পৰ্ক নিশ্চিতকৰণ কৰিছে। According to Mr. Gore, India is aligning itself with which types of ecosystems and supply chains? Independent ecosystem and localized supply chains,
trusted ecosystems and resilient supply chains, closed ecosystems and rigid supply chains, regional ecosystems and flexible supply chains. According to Mr. Gore, India is aligning itself with which type of ecosystems and supply chains? Correct answer? Option B is the correct answer. Trusted ecosystem and resilient supply chains. Trusted ecosystem and resilient supply chains. India-Korea agrees to address India's growing bilateral trade deficit. The negotiating teams of India and South Korea concluded the 12th round of negotiations on upgrading the existing trade agreement between two countries, with South Korea agreeing to address India's growing bilateral trade deficit, the Ministry of Commerce and Industry said on Thursday. Commerce Minister Piyush Goyal and South Korean Trade Minister Yoo Han-ko had in April 2026 signed a joint declaration to accelerate negotiations to upgrade the India-Korea Comprehensive Economic Partnership Agreement, which had come into force in 2010. ভাৰত আৰু দক্ষিণ কোৰিয়াই ভাৰত-কোৰিয়া সৰ্বাংগীন অৰ্থনৈতিক অংশীদাৰত্ব চুক্তি পৰিকাঠামোৰ ভিতৰত ভাৰতৰ বৰ্ধিত দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্যিক ঘাটি দূৰ কৰিবলৈ আনুষ্ঠানিকভাৱে সন্মত হৈছে। বাণিজ্য চুক্তিৰ মূল বিৱৰণ ঘাটি যে দক্ষিণ কোৰিয়াৰ সৈতে ভাৰতৰ বাণিজ্যিক ঘাটি যথেষ্ট বৃদ্ধি পাইছে। ভাৰতে প্ৰায় 21 বিলিয়ন সামগ্ৰী আমদানি কৰে, যেনে অটো পাৰ্টছ, টেলিকম সঁজুলি আৰু ব্ৰেছ লুব্ৰিকেটিং অইল। আনহাতে মাত্ৰ প্ৰায় 5.8 বিলিয়নহে ৰপ্তানি কৰে বুলি কৈছে। শেহতীয়া আলোচনা নতুন দিল্লীত অনুষ্ঠিত দ্বাদশ ৰাউণ্ডৰ চিপিএ উন্নতকৰণ আলোচনাৰ সময়ত দক্ষিণ কোৰিয়াই আনুষ্ঠানিকভাৱে ভাৰতৰ উদ্বেগ স্বীকাৰ কৰি সংশোধনী পদক্ষেপ ল'বলৈ সন্মত হয়। নতুন উপগোট দেশসমূহে ডিজিটেল বাণিজ্য যোগান শৃংখল আৰু কৌশলগত ঔদ্যোগিক সহযোগিতা সম্প্ৰসাৰণৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিবলৈ নিৰ্দিষ্ট উপগোট গঠন কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। India recently concluded the 12th round of negotiations to upgrade its existing comprehensive economic partnership agreement with which country? Japan, South Korea, Australia, Germany. India recently concluded 12th round of negotiations to upgrade its existing comprehensive economic partnership agreement with which country? South Korea. Correct answer? Option B, South Korea. Moving to the next topic, Australian Deputy Prime Minister to visit India for defense talks. Australian Deputy Prime Minister and Defense Minister Richard Marles will visit India next week to hold talks with Defense Minister Rajnath Singh as part of the second Australia-India Defense Ministers Dialogue. The visit will take place after Mr. Marles attends the 23rd Shangri-La Dialogue in Singapore, one of the leading defense and security forums in the Indo-Pacific region organized by the International Institute for Strategic Studies. অষ্ট্ৰেলিয়াৰ উপ-প্ৰধানমন্ত্ৰী তথা প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰী ৰিচাৰ্ড মাৰ্লাছে ভাৰতৰ প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰী ৰাজনাথ সিঙৰ সৈতে দ্বিতীয়টো ভাৰত-অষ্ট্ৰেলিয়াৰ প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰীসকলৰ আলোচনাৰ সভা-সভাপতিৰ বাবে নতুন দিল্লীলৈ যাত্ৰা কৰিছে।
আলোচনাত সামৰিক অন্তঃকাৰ্য ক্ষমতা সম্প্ৰসাৰণ, ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলত কৌশলগত সম্পৰ্কে গভীৰ কৰা আৰু যৌথ প্ৰতিৰক্ষা উদ্যোগ আৰু সহ উৎপাদনৰ সুযোগ অন্বেষণ কৰা আদিৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। উদ্দেশ্য কি হয়? তেওঁ যে আহিছে ভাৰতলৈ, তাৰে উদ্দেশ্যটো কি? কৌশলগত কেন্দ্ৰ। আলোচনাসমূহ অষ্ট্ৰেলিয়াৰ ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰতিৰক্ষা কৌশলৰ সৈতে মিল আছে বুলি কৈছে, যিয়ে ভাৰতক শীৰ্ষ পৰ্যায়ৰ নিৰাপত্তা আৰু আঞ্চলিক অংশীদাৰ হিচাপে স্থান দিছে। ঔদ্যোগিক সহযোগিতা। দুয়োজন নেতাই সামৰিক হাৰ্ডৱেৰৰ সহবিকাশ আৰু সহযোগিতাকে ধৰি প্ৰতিৰক্ষা উদ্যোগৰ সহযোগিতাৰ অগ্ৰাধিকাৰ দিছে। আঞ্চলিক নিৰাপত্তা। এই আলোচনাত বিশ্ব আৰু আঞ্চলিক নিৰাপত্তাজনিত উন্নয়ন, বিশেষকৈ ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলৰ স্থিতিশীলতা নিশ্চিত কৰা উন্নয়নসমূহ সামৰি লোৱা হ'ব। বুজি পাইছে? অষ্ট্ৰেলিয়াৰ উপ প্ৰধানমন্ত্ৰী তথা প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰী ৰিচাৰ্ড মাৰ্লছে ভাৰতৰ প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰী ৰাজনাথ সিঙৰ সৈতে দ্বিতীয়টো ভাৰত অষ্ট্ৰেলিয়াৰ প্ৰতিৰক্ষা মন্ত্ৰীসকলৰ আলোচনাৰ সহ-সভাপতিৰ বাবে নতুন দিল্লীলৈ যাত্ৰা কৰিছে। আৰু আলোচনাত সামৰিক আন্তঃ কাৰ্যক্ষমতা সম্প্ৰসাৰণ, ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলত কৌশলগত সম্পৰ্ক গভীৰ কৰা আৰু যৌথ প্ৰতিৰক্ষা উদ্যোগ আৰু সহ উৎপাদনৰ সুযোগ অন্বেষণ কৰা আদিৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। সভাৰ উদ্দেশ্য কি? মূল কৌশলগত কেন্দ্ৰ। আলোচনাসমূহ অষ্ট্ৰেলিয়াৰ ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰতিৰক্ষা কৌশলৰ সৈতে মিল থকা বুলি কৈছে, যিয়ে ভাৰতক শীৰ্ষ পৰ্যায়ৰ নিৰাপত্তা আৰু আঞ্চলিক অংশীদাৰ হিচাপে স্থান দিছে। Which Australian Deputy Prime Minister and Defence Minister is scheduled to visit India for bilateral defence talks? Anthony Albanese, Richard Marles, নে পিটাৰ ডাটন নে পেনি অং? এইটোও নহয়, এইটো কাৰেক্ট এনচাৰ। Which Australian Deputy Prime Minister and Defence Minister is scheduled to visit India for bilateral defence talk? Richard Marles is the correct answer. Marles is the correct answer. Moving to the next topic, Chandrayaan-2 finds a possible presence of ice in lunar south pole. Chandrayaan-2 finds possible presence of ice in lunar south pole. Nearly 6 years after it was launched, India's second moon mission Chandrayaan-2 continues to provide valuable data on the satellite. In a new finding, scientists have found the possible presence of surface ice in the lunar south pole region. These were the findings of scientists from the Physical Research Laboratory who used observations from the Chandrayaan-2's dual-frequency synthetic aperture radar payload. গৱেষণা কেনেকৈ পোৱা গৈছিল? চন্দ্ৰৰ মেপিং কৰি অহা চন্দ্ৰযান-2 অৰ্বিটৰে উভতাই পঠোৱা তথ্যৰ ওপৰত এই আৱিষ্কাৰ নিৰ্ভৰ কৰিছিল। ডাবল শ্বেডড ক্ৰেটাৰক লক্ষ্য কৰি লোৱা দলটোৱে ডাবল শ্বেডড ক্ৰেটাৰ বুলি জনাজাত বিৰল অতি ঠাণ্ডা পৰিৱেশৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছিল। বুজি পাইছে? চন্দ্ৰৰ মেপিং কৰি অহা চন্দ্ৰযান-2 অৰ্বিটাৰে উভতাই পঠোৱা তথ্যৰ ওপৰত এই আৱিষ্কাৰ নিৰ্ভৰ কৰিছিল। ডাবল শ্বেডড ক্ৰেটাৰ বুলি জনাজাত বিৰল অতি ঠাণ্ডা পৰিৱেশৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছিল। এইবোৰ হৈছে
বৃহৎ স্থায়ীভাৱে ছায়াময় অঞ্চল PSRৰ ভিতৰত সোমাই থকা সৰু সৰু গহ্বৰ। যিহেতু ইহঁতে কেতিয়াও প্ৰত্যক্ষ সূৰ্যৰ পোহৰ দেখা নাপায় আৰু উঠা-নমা কৰা তাপ বিকিৰণৰ পৰা ৰক্ষা পৰে, সেয়েহে ইয়াত উষ্ণতা আচৰিত ধৰণৰ 25 কেলভিনলৈ নামি যায়, যাৰ ফলত ইহঁতক কোটি কোটি বছৰ ধৰি হিমায়িত পানী সংৰক্ষণ কৰিব পৰা আদৰ্শ ঠাণ্ডা ফাণ্ডলৈ ৰূপান্তৰিত হয়। এডভান্স ৰাডাৰ ব্যৱহাৰ কৰা DFSAR বিজ্ঞানীসকলে অৰ্বিটৰৰ ডুৱেল ফ্ৰিকুৱেন্সি চিন্থেটিক এপাৰ্চাৰ ৰাডাৰ ব্যৱহাৰ কৰিছিল। কেমেৰাৰ দৰে নহয়, এই যন্ত্ৰটোৱে মাইক্ৰৱেভৰ সংকেত মাটিত দিয়ে আৰু বৰফে এই সংকেতবোৰ এক অনন্য ধৰণে বিয়পাই দিয়ে, যাৰ ফলত ইয়াক শিল আৰু ধূলিৰ পৰা পৃথক কৰা হয়। ধোঁৱা দিয়া বন্দুক আটাইতকৈ শক্তিশালী প্ৰমাণ পোৱা গৈছিল যে বৃহত্তৰ ফাউষ্টেনী ক্ৰেটাৰৰ ভিতৰত 1.1 কিলোমিটাৰ বহল আৰু সৰু গহ্বৰৰ পৰা। বুজি পাইছা? আটাইতকৈ শক্তি বুলি প্ৰমাণ পোৱা গৈছিল যে বৃহত্তৰ ফাউষ্টেনী ক্ৰেটাৰৰ ভিতৰত 1.1 কিলোমিটাৰ বহল সৰু গহ্বৰৰ পৰা। কেৱল ইয়াত বৰফৰ তেল ৰাডাৰ ছিগনেচাৰলৈ নাছিল, ইয়াত লোবেট ৰিম মৰ্ফলজিও আছে। এটা প্ৰবাহৰ দৰে আকৃতিৰ পৰা অনুমান কৰিব পাৰি যে যেতিয়া উল্কাপিণ্ড এটাই পৃষ্ঠত খুন্দা মাৰে, তেতিয়া ই নিমিষতে পুনৰ ঠাইত জমা হোৱাৰ পৰা মাটিৰ তলৰ বৰফৰ তলপত সোমাই পৰে। বুজি পাইছা? যিহেতু ইহঁতে কেতিয়াও প্ৰত্যক্ষ সূৰ্যৰ পোহৰ দেখা নাপায় আৰু উঠা-নমা কৰা তাপ বিকিৰণৰ পৰা ৰক্ষা পৰে, সেয়েহে ইয়াত উষ্ণতা আচৰিত ধৰণৰ 25 কেলভিনলৈ নামি যায়, যাৰ ফলত ইহঁতক কোটি কোটি বছৰ ধৰি হিমায়িত পানী সংৰক্ষণ কৰিব পৰা আদৰ্শ ঠাণ্ডা ফাণ্ডলৈ ৰূপান্তৰিত হয়। Which payload of Chandrayaan-2 was recently used by scientists to discover the possible presence of subsurface ice in the lunar south polar regions? Orbital high-resolution camera, dual-frequency synthetic aperture radar, Chandrayaan-2 large area soft X-ray spectrometer, Chandra's atmospheric composition explorer 2. Which payload of Chandrayaan-2 was recently used by scientists to discover the possible presence of surface ice in the lunar south polar region? Chandrayaan-2 2019. Correct answer? Option B is the correct answer, dual frequency synthetic aperture radar. Moving to the next topic, Union Minister Jyotiraditya Scindia launches Rs 2036 crore Mission Queen Pineapple in Tripura. Union Minister Jyotiraditya Scindia launches Rs 236 crore Mission Queen Pineapple in Tripura. Union Minister Jyotiraditya M. Scindia has launched the 236 crore Mission Queen Pineapple in Tripura. This initiative aims to transform the Tripura's famous GI-tagged Queen Pineapple into premium brand. This program focuses on the modern infrastructure, processing, exports, branding and farmer participation across the entire pineapple value chain. কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী জ্যোতিৰাদিত্য স্কিন্দিয়াই ত্ৰিপুৰাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ মানিক চাহৰ সৈতে মিছন কুইন আনাৰস ত্ৰিপুৰা উন্মোচন কৰাটো
উত্তৰ-পূবৰ ক্ষুদ্ৰ কৃষকৰ অৰ্থনীতিৰ আমূল পৰিৱৰ্তনৰ বাবে ৰচনা কৰা এক লেণ্ডমাৰ্ক পদক্ষেপ বুলি কৈছে। বুজি পাইছা? কেন্দ্ৰীয় মন্ত্ৰী জ্যোতিৰাদিত্য সিন্ধিয়াই ত্ৰিপুৰাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ মানিক চাহৰ সৈতে মিছন কুইন আনাৰস ত্ৰিপুৰা উন্মোচন কৰাটো উত্তৰ-পূবৰ ক্ষুদ্ৰ কৃষকৰ অৰ্থনীতিৰ আমূল পৰিৱৰ্তনৰ বাবে ৰচনা কৰা এক লেণ্ডমাৰ্ক পদক্ষেপ। মিছন কুইন আনাৰস কি হয়নো? মিছন কুইন আনাৰস হৈছে 237 কোটিৰ অভিসৰণ নেতৃত্বাধীন পদক্ষেপ যিটো 2026 চনৰ পৰা 2028 চনলৈকে 3 বছৰীয়া ৰোডমেপ হিচাপে ডিজাইন কৰা হৈছে। 2026 চনৰ পৰা 2028 চনলৈকে 3 বছৰীয়া ৰোডমেপ হিচাপে ডিজাইন কৰা হৈছে। কেৱল অধিক ফলৰ খেতি কৰাত মনোনিৱেশ কৰাৰ পৰিৱৰ্তে এই অভিযানৰ লক্ষ্য হৈছে মিছন কুইন পাইনএপলৰ লক্ষ্য হৈছে যে ত্ৰিপুৰাৰ ফ্লেগশ্বিপ কৃষি সামগ্ৰী GI টেগ কৰা কুইন আনাৰসৰ বাবে এক বিস্তৃত সংহত ফাৰ্ম টু গ্লোবেল মাৰ্কেট মূল্য শৃংখল গঢ়ি তোলা। এই মিছনৰ মূল উদ্দেশ্য প্ৰকল্পটোৱে ত্ৰিপুৰাৰ কৃষিখণ্ডৰ জটিল গাঁথনিগত ব্যৱধানসমূহ কেইবাটাও মূল লক্ষ্যৰ জৰিয়তে সমাধান কৰিব আৰু কৃষকৰ আয় ভয়ংকৰভাৱে বৃদ্ধি কৰিব। বৰ্তমান স্থানীয় প্ৰধানকৈ জনজাতীয় কৃষকসকলে ফাৰ্ম গেটত প্ৰতি কিলোগ্ৰামত মাত্ৰ 6 পৰা 10 টকাৰ কেঁচা সামগ্ৰীৰ মূল্য লাভ কৰে। প্ৰক্ৰিয়াকৃত বা ৰপ্তানি গ্ৰেডৰ কুইন আনাৰস প্ৰতি কিলোগ্ৰামত 80 পৰা 150লৈ আনিব পাৰে। এই মিছনৰ লক্ষ্য হৈছে যে এই ব্যৱধানটো বন্ধ কৰা যাতে কৃষকসকলে মূল্য সংযোজনৰ পৰা পোনপটীয়াকৈ লাভৱান হয়। হাব এণ্ড স্পক আন্তঃগাঁথনি স্থাপন কৰা। চপোৱাৰ পিছত গধুৰ লোকচান ৰোধ কৰিবলৈ এই অভিযানে আগৰতলা বিমানবন্দৰৰ ওচৰত এটা কেন্দ্ৰীয় প্ৰচেছিং আৰু লজিষ্টিক হাব নিৰ্মাণ কৰিব, যিটো বৃদ্ধি পোৱা প্ৰধান ক্লাষ্টাৰসমূহৰ মাজেৰে 8টা স্পক সংগ্ৰহ কেন্দ্ৰৰ সৈতে সংযুক্ত। ইয়াত শীতল সংৰক্ষণ, গ্ৰেডিং সুবিধা ৰিফাৰ লজিষ্টিক আৰু সৌৰ শীতল মজুতকৰণৰ ব্যৱস্থা থাকিব। প্ৰচেছিং আন্তঃগাঁথনি পুনৰুজ্জীৱিত কৰা। পৰিকল্পনাত বাণিজ্যিক পৰ্যায়ৰ প্ৰক্ৰিয়াকৰণ চম্ভালিবলৈ ডায়েবিলিটি গেপ ফাণ্ডিং মডেলৰ জৰিয়তে বন্ধ হৈ যোৱা নালকটা আনাৰস প্ৰচেছিং ইউনিটক পুনৰুজ্জীৱিত কৰাটো অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছে। আৱৰ্জনা সম্পত্তিৰ জৈৱ অৰ্থনীতি ৰূপায়ণ কৰক। বৰ্তমান আনাৰস গছৰ প্ৰায় 60% পাতৰ দৰে পেলাই দিয়া হয়। এই অভিযানত ব্ৰমেলিন চিকিৎসাত ব্যৱহৃত এক মূল্যৱান এনজাইম বুলি কৈছে। ব্ৰমেলিন নিষ্কাশন আৰু বস্ত্ৰ আৰু হস্তশিল্পৰ বাবে আনাৰসৰ পাতৰ আঁহ প্ৰক্ৰিয়াকৰণৰ প্ৰযুক্তিৰ প্ৰৱৰ্তন কৰা হৈছে, যাৰ ফলত কৃষি আৱৰ্জনাসমূহক এক বৃহৎ ৰাজহৰ উৎসলৈ ৰূপান্তৰিত কৰা হৈছে বুলি কৈছে। গ্ল'বেল ব্ৰেণ্ডিং আৰু ডিজিটেল ট্ৰেচেবিলিটি। ফলটোক এটা প্ৰিমিয়াম আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় ব্ৰেণ্ডলৈ ৰূপান্তৰিত কৰি এই মিছন কুইন পাইনএপলে QR ক'ড ভিত্তিক ডিজিটেল ট্ৰেচেবিলিটি ব্যৱস্থা, কঠোৰ GI মুদ্ৰাকৰণৰ কাঠামো আৰু জৈৱিক প্ৰমাণপত্ৰ ৰূপায়ণ কৰিব। Why Tripura's Queen Pineapple is Special? ত্ৰিপুৰাৰ ৰাণী আনাৰস কিয় বিশেষ? ৰাণী আনাৰস কেৱল এটা সাধাৰণ ফল নহয়, ই ত্ৰিপুৰাৰ ৰাজ্যিক ফল আৰু ইয়াৰ এটা বহুল আকাংক্ষিত ভৌগোলিক সূচক টেগ আছে। কেইবাটাও অন্যান্য গুণৰ বাবে ইয়াক ভাৰতৰ অন্যতম উন্নত আনাৰসৰ জাত হিচাপে বহুলভাৱে গণ্য কৰা হৈছে। সুকীয়া মিঠা টাৰ্ট প্ৰফাইল।
ইয়াৰ মিঠাৰ মাত্ৰা ব্যতিক্ৰমী উচ্চ 13ৰ পৰা 17.2 ডিগ্ৰী বিক্সৰ ভিতৰত 0.6%ৰ পৰা 0.8% কম এচিডিটিৰ মাত্ৰাৰ দ্বাৰা সুন্দৰভাৱে ভাৰসাম্য ৰক্ষা কৰা। উচ্চমানৰ টেক্সচাৰ আৰু সুগন্ধি। অন্যান্য জাতৰ দৰে নহয়, কুইন আনাৰস এটা উজ্জ্বল সোণালী হালধীয়া মাংস আৰু অতি বাঞ্ছনীয় কম আঁহযুক্ত ক্ৰিস্প টেক্সচাৰৰ সৈতে তীব্ৰ সুগন্ধি হোৱাৰ বাবেও বিখ্যাত। প্ৰাকৃতিকভাৱে ৰাসায়নিক মুক্ত। ত্ৰিপুৰাৰ অন্যান্য পাহাৰীয়া ভূখণ্ড আৰু অনুকূল কৃষি জলবায়ুৰ বাবে গধুৰ ৰাসায়নিক যোগান নোহোৱাকৈ ফলটোৱে প্ৰাকৃতিকভাৱে লাভৱান হয়, যাৰ ফলত ই কীটনাশকৰ অৱশিষ্টৰ পৰা বহুলাংশে মুক্ত। পুষ্টিৰ ঘনত্ব। ইয়াত অত্যাৱশ্যকীয় ভিটামিন A, B আৰু C আৰু কেলচিয়াম, মেগনেছিয়াম, পটাছিয়াম আৰু আইৰণকে ধৰি গুৰুত্বপূৰ্ণ খনিজ পদাৰ্থৰ পৰিমাণ অতিশয় সমৃদ্ধ। প্ৰতিষ্ঠিত গ্ল'বেল আপিল। ইতিমধ্যে এই জাতটোক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ত মূল্যৱান বুলি গণ্য কৰা হৈছে। ত্ৰিপুৰাই 2008 চনত ডুবাই, কাটাৰ, ওমান আৰু বাংলাদেশলৈ সফলতাৰে ৰপ্তানি কৰাৰ লগতে জাৰ্মানীৰ দৰে ইউৰোপৰ বজাৰলৈ টিনত ভৰোৱা জাত ৰপ্তানি কৰিছিল। In which year was Tripura's Queen Pineapple awarded the prestigious geographical indication tag? 2012, 2015, 2018, 2020. এইমাত্ৰ পঢ়িলো। In which year was Tripura's Queen Pineapple awarded the prestigious geographical indication tag? 2018. Correct answer. ঠিক আছে? Sorry, 2015, not 2018. (2015) is the correct answer. The Queen Pineapple of Tripura received its GI tag validation in the year 2015. Correct answer 2015. The Queen Pineapple of Tripura received its GI tag validation in the year 2015, not 2018. Correct answer 2015. ঠিক আছে? Thank you. এই 3 দিনৰ ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স এইখিনিয়ে আছিলে। ইমান পৰে যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে মোৰ ক্লাছটো চালে তেওঁলোকক অশেষ ধন্যবাদ জনাইছো। অহাকালি পুনৰ নতুন ক্লাছ এটিত লগ পোৱাৰ আশাৰে আজিলৈ বিদায় মাগিছো। শুভৰাত্ৰি। Thank you so much.